Ydy ymlaen nawr? Ydy, mae ymlaen, mae ymlaen. Right, oce, okay, wel, dwi ddim yn frodorol o Cilgeran o gwbl. Dwi yn ges i fy ngeni a'n magu mewn pentre yn o Llangolman, wrth droed mynydd y Preseri. A dim ond i chi edrych dros y clawdd yn Llangolman, i chi'n gweld copa Foel Cwm Cerwyn, y mynydd uchaf yn Preseri. Felly wedi si, lle o'r enw pentre bach iawn, neu ardal fach iawn, o'r enw Llangolman. Cafodd yr enw herwydd bod Sant Colman wedi cysegru eglwys yn y pentre. Mae'n pentre bach bydd e neb yn gwybod amdano fe, oherwydd i chi'n gallu teithio i bob man heb fynd trwy Llangolman. O ran gwaith yn yr ardal, un math o waith, un diwydiant sydd yn yr ardal yw chwareli, neu oedd chwareli. A fe dywai nôl at y chwareli yn nes ymlaen gan bod y chwareli yn agos iawn i'n nghalon i gan bod y teulu yn ymwneud yn nhw. Ta beth, yr ardal unan, mae Llangolman mewn dwy ran, neu felly mewn tai ran. Oherwydd, yn yr ardal ges i'n geni, roedd y garage, roedd na adeg o'n i'n blentyn, oedd na fenyw fach o'r enw Sarah Ann Williams. Mam i Llwyd Williams, y bardd, yn byw gyferbyn ar byngro newydd cododd nad cu yn Llangolman. Roedd hi yn gwerthu dillad. Ac adeg cyn trydan, roedd fy mam a pan oedd hi'n ifanc yn byw gyferbyn a oedd hi yn mynd mas wedyn at Saran, Saran o'n i'n galw i gynnu'r lampau olew a'r tillys ac yn y blaen tra bod hi wrthi yn y siop yn yr stair ffrynt gyda gwsmeriad. Ac roedd na gwsmeriad yn yn amser i. Yn dod i'r siop yn aml iawn i brynu dillad. A dillad, dim dillad bob dydd, ond dillad y gorau o bydden nhw. Dillad gorau, menwod, mwy na ddim byd arall. Felly na rhan gweilod o'r rhan isia o'r pentre, y garej a'r siop fach mae'n rhan o'r tir garej. Hefyd, yn y rhan yma o'r pentre, mae'n y feidir. Yn mynd lawr i chwarae clwc wrth y garej lle roedd canolfan y diwydiant, lle roedd y periannau yn cael eu trwsio ac yn y blaen. Felly rhan arall wedyn, rhan ucha o'r pentre, wedi'n galw Charing Cross. Charing Cross, oherwydd roedd na siop yn Charing Cross. Y Megan oedd yr oedd perchen y siop ac roedd y gŵr roedd gyda'i pan o'n i'n blentyn yn delio mewn sachau. Oedd yn casglu sachau hysian o'r ffermydd ac yn eu cnau nhw ac yn eu trwsio nhw ac yn rhoi patches arnyn nhw ac yn eu gwerthu nhw. Ac roedd e'n mynd bant ar hein wedyn mewn fan. Hefyd yn y rhan ucha, roedd Islwyn John yn gweithio, a roedd e yn cario tato, yn bant ar ôl tato, yn bant ar ôl gwellt, ac yn y blaen yn dwy neu dair lori. A os ych chi'n nabod fi, chi'n gwybod pa mor ddwl ydw i am beriannau a loris ac yn y blaen. Yn blentyn bach ro'n i'n hoff iawn o baso'r lle, fi'n heibio'r lle mae lle oedd Islwyn John a bob amser yn pipo mewna i weld beth oedd yr pwy lori oedd mewn, pwy dreiler hyd yn oedd mewn ar adeg ni ar yr iard fach wedd na. Oedd Islwyn John dripyn o entrepreneur, oedd loris gydag e, oedd gydag e factory gwneud pop, lawr yn Pembroke, ac fe gorffennodd ei ddweud, wel, mae'n dal i fod yn fyw, a gweud y gwir, wedi colli wraig yn ddiweddar, ond fe gorffennodd ei
fywyd mewn diwydiant yn gwerthu carthenni Cymraeg lawr yn ymbych y bysgod. Wow. So, oedd e wedi cael bywyd. Ta beth, rhan uchaf, Charing Cross. A os eithaf chi lan wedyn, i'r swyddfa bost yn rhos fach, er bod fi ddim yn cofio'r siop ma'r agor, roedd na siop arall. A dwi'n cofio'r adeilad, shed sink oedd hi, a'r sgwâr nesaf ar ôl i chi fynd lan i rhos fach, lle roedd y swyddfa bost, King's Cross. So roedd yn yr ardal King's Cross a Charing Cross. A mae'n debyg bod yr enw am oherwydd deillodd yr enw King's Cross o enw dyn oedd yn rhedeg y siop, na un esboniad, sef Mr King. So dwi ddim yn gwybod llawer yn dan o fe, ond mae'n rhyfedd bod King's Cross a Charing Cross o fewn yr ardal fach yna. A dwi'n falch iawn bydd e ar gof.